Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg lossis tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Nyob li tag kis no ces kuv ho tuaj rau ntawm vaj no yom. Kuv lub vaj ntawm no ces nws kuj yog ib lub nyob ze ze rau ntawm peb lub zos thiab xwb. Peb lub zos nws yuav nyob ntawm qhov kuv yeem yeem duab es rov ntawm kuv sab nraub qaum no rov rau sab nraud lawm. Peb lub zos nws yuav mus qhov no rau tim lub tsev txoj kev yas tid ces nws lem los mus rau sab nraum no. Ces nraum no nws ua ib lub vos hav nyob rau sab nraum no, yog li no peb lub zos loj tiag tiag nws yuav nyob rau sab nraum no lawm na. Nws yuav nyob qhov no rau sab nraud lawm, yog li no kuv kuj ua ib lub vaj nyob rau ntawm pov roob lossis ntxeev rov rau sab ntawm no. Yog li no tag kis no kuv sawv ntxov tuaj saib ob niag nyuj pem no. Kuv pom tau hais tias zoo nkaus li nyob li tag kis no nws kuj muaj tha ma xaj lossis lub qab ntug nws kuj ntshiab si rau puag tid lawm, yog li no kuv thiaj li muab yees lossis kuv thiaj li muab tso tsom rau kuv ib tsoom phooj ywg li nej ho tau saib ua chaw ntug muag thiab. Cov tseem ho nyob rau hauv vaj hauv tsev los kom ho muaj qhov pom hais tias, muaj qhov pom muaj qhov ntug muag thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Cov nej pom dawb vog rau puag nram kwj ha nrad nws yuav yog huab. Cov huab nram no nws yuav yog tab tom pib sawv hav tuaj mus. Lawv hais tias huab pw hav ces zoo li no na. Tsaus ntuj ces nws kuj pw rau hauv ib yam li yus lawm thiab. Kaj ntug no ces nws yuav sawv tuaj mus ncho pa lug tuaj mus li no li qhov nej pom no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob qhov no rau puag tid nws yuav yog mus rau sab Nyab Laj teb lawm. Qhov ploj ntais twm cov roob loj loj ntawd rau sab rov tid nws yog mus rau sab Noom Hej. Dhau Noom Hej rov rau sab nrad nws yuav yog mus rau sab Nyab Laj teb lawm na. Cov nej pom muaj qee qhov dub vog dub vog puag tim tej roob tim tej ntav toj tid, nws yuav yog peb Hmoob ua teb, tab tom muab cov teb hlawv tag li no tsis tau cog dab tsi li na. Nws yuav muaj tej daig tej daig ib yam li nej pom nws no. Qhov nej pom nws luaj ib qho ib qho li no es nws ho tsis luaj rau pem tej li ntawd, vim yog ib leeg muaj ib qho yom. Ib leeg muaj ib qho ces cov lawv luaj ntawd ces yog lawv li, lawv li yeej txij li ntawd lawm xwb. Ces yog li no lawv thiaj li luaj txij li ntawd. Dhau rau puas tej qho uas nyob li tej kwb kem ntsuab vog ntawd tej ntawd los nws yeej tseem muaj tswv thiab. Yog li no nyias yuav tau luaj nyias qhov na. Tej zaum xyoo no kuv tsis muaj teb luaj lawm ces kuv tuaj mus luaj raws ib yam li qhov nej pom ntawm no. Lwm xyoo tus tod ho tsis muaj teb luaj nws mas ho tuaj luaj dua tshiab rau. Zaum no lub qab ntug ci ntsa iab li no yog tab tom lub hnub yuav tawm tuaj. Mus qhov no rau sab puag tid nws yuav yog mus rau sab Nom Ua lawm na. Dhau Nom Ua no mus nws yuav yog mus rau sab Nyuj Liaj. Ho dhau Nyuj Liaj mus nws yuav yog mus rau sab Nab Nwm, yuav mus rau Xab Nwm lawm na. Dhau Xam Nwm mus nws yuav yog mus rau Xam Tawb Mees Kuaj lawm os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Rov rau sab nrad nws kuj yuav yog mus dhau Xam Nwm Xam Tawb ntawd mus nws yuav yog mus rau sab Nyab Laj teb lawm thiab. Yuav mus rau sab Nyab Laj teb uas sab qaum teb uas peb pom pom cov Hmoob Nyab Laj nyob rau sab qaum teb ntawd ces yog mus rau qhov qhov kuv tsom no rau pem sab tod lawm na. Nyob ntawm qhov kuv tsom tsom no rau sab nrad nws yuav muaj ib co zos Hmoob ntau ntau nyob rau sab nrad thiab. Cov zos Hmoob los hais tias Npab Xoos Npab Vias, Roob Tauj Raj Kuab no ces nyob rau sab nrad no lawm na. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv lam muab tsom tsom li no tham tham pem ua si li no rau peb tau saib ua chaw ntug muag ua si xwb, los nej tsis txhob xav li cas pub rau kuv thiab. Es tej no ces peb lam saib ua chaw ntug muag xwb, ua chaw kom peb muaj qhov ib nyuag ntu muag me ntsis xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es ua nej tsaug ntau na.